Assalamu alaikum, hurmatli telesiyerjiler. Milli telekanalında haberler, studiyada men Abdullah Josman çalışan. Qrim Mujdislik pedagogik universitetinin volontyorlari Devlet Duma mebusi Ruslan Balbekning tavsiyasini seslendiler ve Spartak kinoteatri teshkiruvinde ishtirok etdiler. Evlerge gaz çekilüvi, toprak damartalar resmileştirilüvi, Qrim tatarlar toplu yaşagan yerlerden abadanlaştırılüvi, Sudak regionunda infrastruktura inkişafı haqda muzakere ettiler. İslam Terik rayonunun Oyquyu koyunda 27 yıl devamında birinci cami peyda oldu. Bu ve diğer vakalarını biz zamanımızda seyretiniz. Qrim Mujdislik pedagogika universitetinin volontyorlari Devlet Duma mebusi Ruslan Balbekning tavsiyasini seslendiler ve Spartak kinoteatri teshkiruvinde ishtirok etdiler. Studentler, prokuratura ve MCS mutaxassislari ile birlikte binada yang'inga qarshi xavfsizlik choralarini bakıp chiqdilar. Episi qazayi chiqishlarini baktılar ve kinoteatr xavfsiz olganini ko'rdilar. При проведении проверки системы оповещения людей о пожаре у нас внегласно были задействованы волонтеры, которые изъявили желание помочь органам государственного пожарного надзора в проведении обследований. Хочу вам сказать большое спасибо, что вы приняли участие в эвакуации людей, чтобы создали количество людей, которое может быть максимально в этом зале. Спасибо, что вы приняли участие. Хотели убедиться в пожарной безопасности данного кинотеатра, который мы все ходим, в который ходят крымчане, в который ходят молодежь, чтобы ни в коем случае не повторить ужасную трагедию Кемерово, чтобы никогда такое больше не происходило. Хотели посмотреть, как проводятся проверки, хотели убедиться в безопасности данного кинотеатра. Erkun mebusun elektron adreslerini ve ijtimoiy ağlarga o'quvlarda ishtirok etmege istegenler yazalar. Böyle teshkiruvlar çeşit acili vaziyetlerge hazır olmak için imkan berildi. Kemerova şehrinde yüz bergen fajia hiç bir vaqt tekrarlanmamak gerek. Мы договорились уже с МЧС, что данные проверки с участием добровольцев будут проходить по всему Крыму. И там, где необходима будет поддержка со стороны добровольцев, мы будем, конечно же, участвовать в этих мероприятиях и помогать МЧС, помогать всем проверяющим и контролирующим службам и органам, чтобы максимально эффективно провести все проверочные мероприятия. Evlerge gaz çekilüvi, toprak damartalar resmileştirilüvi, Qrim tatarlar toplu yaşagan yerlerin abadanlaştırılüvi, Sudak regionunda infrastruktura inkişafı. Bu ve diğer meselelerini Yarmadanın Kuneşli rayonunun sakinleri Devlet Duma mebusi Ruslan Balbek ile görüşken vaqt seslendirdiler. Bu yerdeki Müslümanlar Allah kısmet etse bu yerde ibadet edecekler. 5 sotka yer, bu kvadrat metrlerini Açıklar mikrorayonunun Müslümanları yıllarca resmileştirmege tırışalar. Damarta Alçak Dağı'nın eteginde yerleşe, yerli umet mında cami kurmağa arzu ete. Olar endi çeşit idarelerge müracaat etmekten bezdiler. Kultinşat olmağanı birtalay kolaysızlıklar yarata. Cuma namazga barmak için bu Yangi Mahalle camisi var ama anda yufaklık etkenini bazı vakit ziyade tolaydı ve bu yerden cemaatle toplaşıp maşinayla taraftaşka da barmak gerek olaydı anda cami balabanca. Onun için biraz kolaysızlık var. Bu 5 vakit namazga gelmekin çaresi yok öyle ve tek cuma namazga katlama çare olaydı. Yerli faal insan bu meseleyle Devlet Duma mebusi Ruslan Balbek'e müracaat etti. Karar da test çıkarıldı. Endi bu senenin sonuna kadar vesikalar hazır olacak. Bundan son kuruculukunu başlamak mümkün olacak. По вот этому искомому земельному участку никаких возражений нету. Он выделяется духовному управлению мусульман Крыма, да? Под строительство культового объекта. Bundan gayrı Sudak'ta da cuma cami kurmağa planlaştıralar. Tek yer seçmek gerek. Kıtadan investor da var, hem de Sudaklı iş adamı. Muhtiyat ile uygunlaştırıldıktan son memuriyet kuruculuk için toprak damartanı ayıracak. Наших детей
детишки вот эти маленькие в пургу идут в школу, дороги никто не проверяет. Яны Мале районы судахнын четінде ерлеше черик асыр о санки цивилизациядан үзілген. Ярамы yollar dağlardan келген сел, канализация olmağanı, en esası gaz olmağanı. Yerli sakinler odun kömür almağa yoruldular. Hem kolaysız hem de pahalı. Bu meseleler endi nezaretke alındı. Yollar ve su akızılığı meselesi boyunca endi leyha tizilip başlandı. Massivnin газификация meselesi ise federal maksadlı программаға kirsetildi. Когда окончание проектирования? Окончание проектирования в 2018 году. Начало строительства тоже в 2018 году. Окончание в 2019. То есть начало строительства когда? Конец года. Украина devirinde meselelerini çözülüvü için vakit gerek. Leyhaga kirsetilmegen obyektler büdjetten tış paralarga kurulacak. İş gruppaları yaratıldı. Администрация совместно с местными предпринимателями, активистами, то есть я включусь в процесс предоставления техники, поиском и определением там небюджетных средств, путем грейдирования и отсыпки дорог мы приведем вот массивы в порядок. То есть вот, ну, наверное, самый важный результат это то, что есть вот диалог, вот такое тесное взаимодействие между органами власти и гражданским обществом. Devlet Duma mebusu Судах шер мемуриятının vekilleri ve cemaatçılık ile koruşup ilk sefer geçirilmey. Спасибо большое Руслану Исмаиловичу за то, что он уделяет время нам. И мы как бы обращаемся там, где если какие-то вопросы не можем мы решить, мы обращаемся к нему за помощью, за подсказкой. И если возможно, для того, чтобы он как бы на своем уровне чем-то как-то нам помог. Yakın vakitte mebus Kennedy Судахны ziyaret etmege ve meseleler çözülüvünü teşkirmege planlaştıra. Ayşe Шулакова, Асан Зивадинов, Millet için. Қырым көпірінде yol fenerlerini teşkeri baktыlar. Fenerlerinin test yakılığı tahminen 3 saat devam etti. Mutaxassislar bu vakit devamında maxsus aletler yardımının yolun yarıqlanuf derecesini ölçediler. Yarıqlanuf teremelerden yüksekliği 9 metrini teşkil etti. Onların arasında 36 metr mesafe var. Böyle leyha yolunu bir şekilde yarıqlatmak için imkan verecek. Teremelerde maxsus lampalar yerleşi. Yarıqlanuf avtomatik şekilde çalışacak. Hatırlatamız, Qırım köprünün araba yollar kısmında arabalar katnavı birkaç aydan son açılacak. Ahmedjet'nin havalimanı marşrut ağını kenleştiri. Bu mevsimde havalimanında regional havalimanlar arasında Rusya'nın içerisindeki yönelişler boyunca en geniş marşrut ağ çalışan. Qırım havalimanının general müdiri Yevgeniy Plaksin kaydetti ki 27 yöneliş bu absolut rekord. Evvelleri bir kimse regionlarga bu kadar reys becirmedi. Marşrut ağı genişlengeni sebebinden sakinler Qırımga ratlanmağa ya da işten dost doğru kelebileler. Jankoy'da federal araştıruvda bulungan gражданны yakaladılar. Krasnodar civarının sakini 2 yıl devamında polis xadimlerinden saklana eken. O Hindistan memleketinden Rusiyaga narkotik maddeler taşımakta qabatlana. Ekspertiza neticeleri çıqqanca o bir yerge çıkıp olamayacak alda azat etildi. Şimdiki vaqtqa erkek yakalandı ve hukuk korçalayıcı organlarga yollanıldı. В ходе проверки документов выяснилось, что гражданин с 2016 года находится в федеральном розыске по инициативе контролирующих органов аэропорта Домодедово. Причиной розыска явилось уклонение разыскиваемого от уголовной ответственности за контрабанду наркотиков из Индии, которую он намеревался беспрепятственно провести на территорию России, предварительно спрятав их в корпус сотового телефона. В настоящее время мужчина задержан и передан в правоохранительные органы. Qırım tatarlarının Ukrayna terkibinde milli medeni muhtariyet yaratmağa aqlары barmı yoqmu? Böyle sual Köpür Most serlevalı tok-showda qoyuldu. Ukrayn teleleyhalarının birinde qızgın munaqasha yaratıldı. İçtimai ağlarda tefsirler ise gösterirler ki Ukrayn halkı onun hakimiyeti gibi bu aqqa qarşı. Qırım tatar milli medeni muhtariyetini yaratma gayesi tab 90-cı senelerinin başında peyda olğan edi. Ama Ukrayna'nın prezidentleri bu adımga hazır değilmiz deyip cevap berediler. 2014 seneden belli Kiev Qırım yarımadasını nezaret etmey ama hatta böyle şaraitlerde onun yaratılığına hazır değil. Вы за предоставление права крымским татарам на самоопределение или нет?
Жодним чином це питання не стосується забезпечения прав крымских татар. Никаким образом этот вопрос не касается обеспечения прав крымско-татарского народа. Граждане Украины крымско-татарского происхождения ничего не выиграют, если будет создана какая-то там очередная автономия Украины. Только мощное и унитарное государство с полной децентрализацией власти даст возможность каждому гражданину Украины, в том числе и крымским татарам, полностью самореализоваться в любой территории. 2017 сене майысын 18-інде президент Петр Порошенко анаясаға Қырым татарларға айы денішмелер кірсетмек үшін іш группаны яратмақ тәшеббюсы ақта білдірді. 2018 сене февралін 28 күні есе Қырым татарларының тек милли медени мұқтарет яратмаға ақлары бар деп білдірді. Украина хакимиятының ширайлары бір халық, бір тіл, бір дин денішмеген қала. Украина бұл украинлер үшін унитар devlet ve onun içinde Қырым татар muhtariyeti ve Қырым татар тілі үшін ер yok. Украинада қабыл етілген тасил ақта яны қанун бұны таздықлай. İçtimai ağlarda kanuncular ise қайд етелер ки Украин саясатчылары алып барған айын ойынлар Қырым татарлар мәселесі халқара мейданда тек оларының файдасы үшін қолданғанларını таздық етем. Қырым пайтақтың ешіленмесі девам етірілі. Ахмежит истират бақчаларында ве скверлерінде көтлеви шекілде бұйық тереклер ве башқа ешіл өсімліклер сачылды. Яқын вақытта қошма чоплық урналары ве скемлелер ерлештірілейджек. Емде ярықланув тешкілетілігі бойынша ішлер девам ете. Мы старались брать те деревья, которые считаются ценными либо особо ценными. Это секвой, это пихта, это кедр различных сортов, это клены и прочие моменты. В дальнейшем будут более мелкие, можжевельники различных видов, лиственные деревья и так далее. Я думаю, что через несколько лет они, когда наберут силу, будут расти, это будут очень красивые вещи. İslam Terek rayonunun Oy Kuyu köyünde 27 yıl devamında birinci cami peyda oldu. Yerli sakinler için bu büyük bayram. Çünkü çok yıllar olar bir-birlerinin evlerinde toplaşa ediler. Endi bir kurşuf Allah'ın evinde geçirilecek. Tafsatlar bizim levhamızda. Eşhedü enne Muhammeden Resulallah. Yigirm 7 yıllık beklep ve nihayet yanı camide birinci dua yangıray. Bu konu Oy Kuyu koyunun sakinleri sabırsızlık ile beklediler. Büyük bayram şerifine koyunun kadınları tatlı ziyafetler ve pilav hazırladılar. Elbette kahvesiz de olmay. Bizleri birlikmen bizim koyun balları gecelermen işten son toplaşıp gecelermen kurup çıktılar со своими силами. Bir-birine taşlamadılar. Vakit kol tutup yürüdüler. Akçalarında özleri köyden toplaşıp, köydeki adamlar berip, şuman kurup çıktılar. Cami için yer damartası tap Ukrayin devrinde ayrılgan idi. Ama hakimiyet bakılmagan, boş turgan yerde dikkat ayırmaydı. Sakinler camini adım öz güçleriyle kurdular. В продолжении этих 2 лет мы своими силами, собираясь, тут хашарами построили это, пусть маленькое, но дом Аллаха, в котором мусульмане Владиславовки теперь смогут приходить, молиться Аллаху. Köyde yaşayış kolay değil ama koyulgan maksat bir manyanı sile. Hepsi sakinler yardım ettiler. Haburçuk, taş, yanıra, kuşka, sement, para, kilim ve skemleyle. 2 yıldan son Allah'ın evi hepsi musulmanlarını topladı. Bayramga Kırım muftiyatının vekilleri de teşrif buyurdular. Kırım'a kayıttık hepimizin derdi bir oldu. Nedir o? O evlerimizi kurmağa, mında bir şekilde ilişmege, mında yaşamağa degen dayın tırışamız ve en başta tabii en başta böyle sıkıntılı vakitler var idi. Şimdi Allah'a şükür buna köylerde böyle insanlar öz güçlerinin böyle Allah'ın evlerini, ibadethaneleri kuralar. Bizleri bu kuandıra ben de bugün buna geldim. Dini dairemiz adından onların hepsini hayırlayım. Caminin teritoriyasında şimdilik minare yok ama bu birinci növbette turgan meseledir. Çünkü dindaşlarını namaz vakti hakkında haberdar etmek gerek. Enver Ablaziz, Hasan Zivadinov, Millet için. Қырым yolbaşçısı Sergey Aksyonov annenevi konfessiyalarga kanun boyunca ақ hukuk bermek gayesini qol tuttu. Bu yerde kult obyektler kuruluvu ve mezarlıklar abadanlaştırılıvu aqta söz yürsetili. Bu aqta Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek içtimai ağlardan o sayfasında bildirdi.
На сегодняшний день в Крыму во многих населенных пунктах не предоставлены законные права традиционным конфессиям. Это касается как строительства культовых объектов, так и обустройства мест погребения. Именно поэтому я обратился с предложением к главе республики в каждом муниципалитете по согласованию с местными жителями Крымской епархии и муфтиатом определить места для строительства культовых объектов и благоустройства кладбищ. Сергей Аксенов инициативу поддержал. До 20 апреля в муниципалитетах пройдут совещания на эту тему, после чего все места будут внесены в генплан с учетом традиций местного населения. Қырым Жұмхуриятында Совет бірлігінің спорт устасы Анатолий Тумас хатырасына бағышланған Юнан-Рома күреші бойынша ел кечірілген ярыш кечті. Ярышта 140 спортшы иштирак етті. Тәфсилатлар Невбет Екілевханызда. Тутушта ең қуветлі спортчы ене. Бірінші чығышта Энвер Куртназиров бұны таздықлады. Спортчы айта ки бұ ярышқа жидді азырлықлар көрді. Озыны аджимайы бұғалебе қазынмаға тырышты. Я долго готовился к этим соревнованиям. Я много старался, скидывал вес. В сегодняшней схватке я проявил дух соперничества, поэтому я победил. Амма Эльвис Карачикнын рақыпы күчлі же олды. Бұ сефер оғалебе қазанып оламады. Амма орықтан тушмей, спорт устасы олмаға арзу ете. Я был техничный, я заходил на 2 балла. А моя ошибка была в том, что я сделал бедро. Мне нужно было проходить корпус, чем мне удалось победить соперника. Куреш мейданына Қырымның чешет районларындан, Кабардин-Барқариядан, Москва вилаятынден, Верусияның башқа регионларындан келген 140-тан зияды спортчылар чықтылар. Ең күчлілеріні 11 чекі категорияда сечтілер. Тешкілетчілерінің сөзлеріне көре ярыш yüksek seviyede кечті. На нем, если сходятся все критерии, можно присваивать норматив кандидата в мастера спорта. И тут практически вся сборная Республики Крым по греко-римской борьбе и лучшие спортсмены своих регионов с Россией. Енді ғалип чыққанлар Женеби федераль округта кечежек Юнан-Рома көреші бойынша біріншілікке азырлықлар көрежеклер. Султанис Такаева, Алишер Алимов, Миллет үшін. Ярымадада Қырым футбол бірлігі премьер-лига чемпионатының соңки 19-шы тур матчлары кечті. Матчлар кечті Кефеде Бақча-Сарай районында ве Ақярда кечірілді. Қызылташ футбол клубы молодежна қасабасындан Крым-Теплица тақымына пек күчік фарқ еле юткызды. Мұсафірлер ойынны атикче башладылар. Бразилиялы азалары олған Крым-Теплица тақымы бірден сайыплерге қаршы ұжым етіп башлады. Қызылташ рақипны контр ұжымлер иле тұтмаға тырышты. Сайыплерінің тақымында бір ойыншы Александр Манюков чықарылғаны да яқшы олмады. О бразилиялы рақипны тоқтатмаға істеген вақыт екінші сары карточканы қазанды. Мұсафірлерін теркібінде бір кеші чоқча қалды. Олар бір-бірі артындан ұжым еттілер. Амма Владимир Мельниченко Эрсефер Қызылташны қорчалады. Артур Олениннің тербиесіні алғанлар эпосы бір мақсатларына еріштілер. Бразилиялы ойыншы Бақчасарайларының қапыларына топ кірсетті. Нәтижеде эсап 0-1 болды. По моментам мы сопернику не уступили, я считаю, ни в чем. Да, у нас было желание, да. Но счет, конечно, 1-0. Поражение есть поражение. Ну, из каждого поражения будем делать какие-то свои выводы и двигаться дальше. На этом, на одной игре не будем зацикливаться. Есть следующий соперник, надо выходить и обыгрывать его в любом состоянии, независимо от того, судей, больше нас игроков, будем стараться выигрывать и радовать болельщиков. Қызылташ Крым-Теплицадан бір дерем арта қалды, амма бірдемлігіні ве қатты табиатны нумайыш етті деп қайдеті клубның президенті. К сожалению, в футболе командам приходится бороться не только друг с другом, а иной раз и приходится бороться с судьями и со всей остальной бюрократической машиной. Значит, вот этот матч как раз является ярким подтверждением тому. Сегодня было очень сложно играть первый тайм. Было колоссальное давление со стороны судей, было удаление, на наш взгляд, абсолютно необоснованное. Тем не менее, в меньшинстве мы доиграли всю игру. И я считаю, что команда сегодня показала очень качественный, действительно такой волевой футбол. Бұл нұқтада яйынымыз сонына етті евлеріңізге тек егі хаберлер келсін. Эфирде көрішкенже.